Jotono lamsogo Y Kokborok Story channel o. Lai thangnai salo norok o mwnai bwrwini kwpal hamyani kothoma norok saui mankha na, tei baksa ba saimaya wngmano. Je saimaya a bagwi Y Kokborok Story saui khwnanai, o video no puilani simi paithak jora kaham naidi, joto buji manai. A bagwi jotono puilano kubui kok sana muchungo, thwiyasani bagwi chwla phano bwrwi phano hamjagwi tongwi maya hwnkhe puila jorao no keboni gana bo ta phaidi, keboni gana bo ta thani, kebono hamjago hwnwi kok ta rwdi thwiyasani bagwi thangmaya hwnkhe. Buini bwrwi phano chwla phano ta, buini bwsa bwtwino obo hai khe kunu dino life nosto ta khaidi, bini bo kaisa life tong le. Hwnkhe oboni bagwino sana muchungo je obo hai khe khlaijaknai belaino kosto mano, abo je sao khlainai bo simino buji mano a kosto rokno. Phaidi hwnkhe o chwla bai bwrwi bomo hai khe borok hamjagwi, borok o hamjakma o no kaijagwi bomo hai problem wngkha, bongni hamjakma bo kisa saima laino. Puila swkangno saui rinai, puila swkang chwla bwrwino buini aro number naui call khaiwi tongo, ang nono hamjago hwnwi. Phiyaba bwrwi sao, ang le nono sip siniya, ang nono bahai khe hamjagwi manai, tei ani hamjakma chwla bo tongo hwnwi. Aphuru chwla sao, ang nono maya khe ang le thwi thangnai. Obo hai khe chwla bar bar saui tongo. Phiyaba obo hai khe kok samani bisingtwino chwla bai bwrwi twrwk twrwk bwkha manwi hamjagwino borok o bwrwi bai chwla hamjagwi thanglaikha. Tai o hamjakmani bisingtwino borokno kaiwi bo rikha. Tai tabuk hwnkhe bongni bwsa masa bo achaiwi rikha. Achaimani pore tabuk o chwla phatar hao kam khaina thangwi bihikno sak nangya khlaikha, alka bwrwirok bai kok saui tongpho, tai bihikno permission sanwi tongo a alka bwrwi bai tongnani chanani. O bwrwi le tangwi le bo tongtwtwi le permission riwi tongnai ba? Achariya. Sanjit Tripura musukno sini narwkdi, bo bini kwpalo kebo ta kwlaithu. Tai bini kwpalo bo bai tei alka bwrwi phano kwlai kha hwnkhe, mo hai kheno bo bai thwngjagwi mano. Naidi bo o bwrwini le bwswk kwpal se hamya, buma bupha bo kwrwi thwi thangjak bai kha. Dak bini dara bachwi besi ma tongjago. Bini dara bachwi se hwnkhe bo tini omo hai khe ma tongla khamo. A bagwi jotono sao, kebono puila jorao thwiyasani bagwi logi riwi thangmaya hwnkhe, puila jorao keboni gana bo ta phaidi, abo hai phaltu tatal hamjakma rimani belai chaya kwlaio. Chini bwkhaktwi abo belai chaya. Chwla phano bwrwi phano kunu dino buini life no obo hai khe nosto khaimani belai chaya. Tabuk o bwrwi bwswk se khari maisisa kwpal hamjakya bini le. Cherai maha twiwi dak bini dara bachwi somoi ma tongjago. O Sanjit Tripura musuk hwnkhe alka bwrwi bai se sak tongthok tongwi tongsio. Obono hwn swi musuk buma bupha phwrwngya bwsa. Abo hai chwlano nasikbo maya chwng le. So ani dara baidol tei mwnaisong hwnkhe norokbo o video no khao nangjak tong hwnkhe, jodi ani kok samani rok norok khao belai nangjak tongkhe o video no share khaina ta pokdi. Jodi nini hamjakma borokno, nini hamjakma borok tongkha hwnkhe nwngbo nini hamjakma borokno share khlaidi. Hai khe ba kwrwi hwnkhe nini best friend no phano share khlaidi, o video belai nangmani.